Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namyon. Marhiti akka pikiran namin na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di pangaradio ta. Tu jamita pertangyangan, songoninang jamita di parmingguon si ganuk minggu. Mauliati matuktong pasat tami tu akka amanami inanami nang akadongan na setuktong setia manonton manangihon akka pikiran nami marhiti-hiti channel YouTube namyon agiat toktong di pasu-pasu Tuhan jala didongani hamu di pardalanan dingulu si ganupari amanginang ditikyon nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024. Turpuk dihita imasian Rom bindu 12 ayat sada sahat ro di ayat walu. Rom bindu 12 ayat sada sahat ro di ayat walu. Amanginang duk takkas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami. Di pikiran nami na parjulu tanggal 20 Oktober sidung nama presidenta marhuaso Presiden Jokowi na jot sering menyuarakan tu hita, tu bangsa Indonesia, revolusi mental. Perubahan pikiran, way of thinking, cara berpikir, berubah, dibaharui. Nang pesa sitongna konsepon, dan ngapala konsep original ni nasida, bahasa do kami dang original ala memang konsep perubahan nunga godang diusung akka uluan para pemimpin sian najulu songoni nang Barack Obama change perubahan andorak soipe nunga jot di suarahon taringot tu haim baruon tarlumo bima sian bibil tai nang haroron itu hatta Yesus Kristus pe haim baruonido toktong di suarahon. Suara ni barita naulipe haim baruonido. Bertobatlah. Mubama. Didok akka penafsir dohot akka parjamita rupani mubama. Sotung mago molo somuba. Jadi turpuk taon ima taringot tu perubahan haim baruon. Di surat ni Apostel Paulus tu huria na di Rom nungatakas taingot sian bindu sada tu bindu 10 sada oma namargoar ajaran-ajaran yang benar, prinsip-prinsip hidup yang benar, ajaran nasitong di dogmai ortodoksi. Alai di paujung ibana do muse bindu 12 tu bindu 16 ima ortopraksis, praktek-praktek hidup yang benar, cara hidup yang benar, namar harorowan sian ajaran-ajaran yang benar. Namar harorowan sian akapoda nasitong naung di patol hasni ibana sian bindu sada sahat rodi bindu 10 sada. Jadi takasma na parjulu muse dihita molo bagas di patorang ibana taringot tuha porsion na mangulu di bindu sada saha ro tu bindu 10 sada atong napaduahon muse dungta suarahon perubahan tapatol hasma landasan ni perubahani landasan ni haim baruoni ima haporsiaon na mangului haporsiaon na mangulu di barita nauli di Kristus Jesus naung takas di lehod debata ala ni asi ni rohana makupkupi nasa dosa haporsiaoni manugiho kita tu haim baruon. Jadi dasar perubahan pikiran seperti yang disuarakan pada ayat 1 dan ayat 2 adalah iman percaya kita pada kabar baik, penebusan, pembebasan itu. Ido anggo
na mangonjar akka na porsyai asa marhamu baon ima ha porsyaon na mangulu. Tusido dito gihot si Apostol Paulus mulut jaha na huapoi mahamu aliak kadongan marhite asi ni rohani di bata pasahat tamuma daging muna bahen pelian na mangulu na badia nahi na lomohon ni di bata ima hadaulaton ni namarroha. Hadaulaton ni namarroha. Haiyason ni roha. Molo didok di buku tong jagama roham. Jagalah hatimu. Karena dari situlah terpancar kehidupan di Amsal, di Buddha. Macerikot roha naiyas. Roha naiyas namuba marhite haporsyaon namangulu. Jala unang gabi sarombak kamu dohot portibion alai gabe imbaru mahamu. Pinaimbaru ni haporsyaon namangului. Basa say hu dokhami haporsyaon namangulu. Alam memang adong do haporsyaon namate. Haporsyaon na sumapa korhon manangahape. Alain na dihita, na dipatolhas ni Apostol Paulus tu huriarom haporsyaon namangulu do. Nama korhon na haimbaruon yang berpengaruh untuk merubah. Nama korhon dison haimbaruon ni roha. Imbaru mahamu dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manimbangi lomo ni rohani di bata ima nauli na hina latsonna dohot na sundenggan. Tengok mamuse tangiang ni Raja Salomo. Berarti habisuhon. Habisuhon na pinanggilo ni mana ima mananda lomo ni rohani di batado. Mananda lomo ni rohani di bata dia na patut siulahonon na. Tu si mamuse mulak hita. Ala mananda holong ni rohani di bata dot asin ni rohani di bata nunga terhambat di hita ala ni dosa. Alai dosai nunga be dihukupi marhiti asin dot holong ni rohani di bata marhiti dalan naim baru ima dalan haporsyaon jalan iman. Dalan haporsyaon di bagasan Kristus Yesus. Gabe ikon imbaruma nasa na porsya ala haporsyaon na mangului paimbaruhon roha doho pikiran imanakin na tadok di awal way of thinking, cara berpikir, membaharui cara berpikir. Haimbaruon ni pikiran na berpengaruh gudang di ngulu ni sasahalak. Mangihut muse dito gihot turpuhol dohita dung muba pikirata Roma parbue na yang baru. Parbue na yang baru hamu bahon ni pikirani molo huidahami terbukton ternyata molo setuju hita ima makorhon tu haserepon. Haserepon mananda diri. Asa unang ni rajuman rupani diri niba terbang sian akka dongan. Berarti iman yang hidup, percaya yang hidup itu, haporsyaon na mangulu itu, makorhon perubahan, makorhon haimbaruan, asa tatada dirita, jala takas tatada di bata. Na parjolo ikut takas do tatada di bata, marhiti haporsyaon na mangulu, asini rohana, dungi mampu mahita, laho paimbaruhon roha do pikirata, na niurupan niton di parbadia, anggo holak kita dang bui, parbueni ima akka parangin na yung baru, parbueni hayong baruoni, parangin na yung baru ima haserepon. Haserepon dohot holong ni roha. Ido huidahami di turpuk taon. Atong molo di tonaho peson, ganup manjalo silehon-lehon marguru turagam niya sini roha na ni turpukon na tuhita. Ia panurirangon naing ma mardomu tuha porsyaon. Iuduti mamuse ia ulaon marhobas ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoyon ima. Ia namangasi sian bulus ni rohama. Ia namangulahon maringgas ni rohama. Ia namar basa-basa sian las ni rohama. Saluhut na akka praktek hidup yang benar ini. Inilah yang disebut dengan praktek hidup yang benar. Ia mana isdok ngulu na sitong, namar heroan sian puda na sitong. Ikut tubuh mai sian hadaulaton ni roha. Sian ias ni roha.
Sian haserepon alat nunga muba pikiran. Cara berpikir yang berubah, merubah tindakan. Cara berpikir yang berubah, nung muba pikiran, gabe muba pak katayon. Dung muba pikiran hinorhon ni haporsion na mangolu, gabe muba parangi. Gabe tubuh haserepon mangulahon nasa ulaon na dinggan hombar tulomo ni roha ni debata. Atong upikir kami di turpuk tahun molo tawat tu aplikasi ba jami tahunot tama haim baruoni. Alay siya dia do dapat haim baruoni ikon marhararoan may siyan haporsiaon na mangulu. Haporsiaon na mangulu makorhon haim baruon ni pikiran na makorhon marparbuehon haserepon. Atong ganuk ma ruas ni huriata ta ajak mengevaluasi diri. Adong do haim baruon di ibana. Mestina ikon adong ala haporsian di Kristus Yesus ikon makorhon haim baruon do. Alay say hot do pesipata di parangin na liling. Nakpe say di guari diri na au porsea. Nakpe say di dok rupani au na mangihut to Yesus. Alay anggo parangi say olu lupe hot parangi na lilingi. Molo dung takas dia tu si mana ajaran yang benar haporsian na mangulu tu Kristus Yesus ikon napakorhon di haserepon ni roha. Hamu baon di bana asa ulaon na manangah pediula gabe ulaon halomon ni roha ni debata adalah hidup yang benar. Tidak mudah sebenarnya. Togihon na sida dang murah. Pai baruhon diri ay mulo hita dang bui. Parjolo penyerahan diri penuh do tu debata. Dung penyerahan diri penuh tu debata marhiti haporsian di bagasan Kristus Yesus. To di perbadia merubah way of thinking, cara berpikir na memproduksi rupani ngulu nem baru parangi nem baru. Atong na parjolo tong do ikon kepasrahan, penyerahan diri haporsiaon tu debata. Itu langkah pertama siajar honotta. Baru langkah kedua hamu baon ni roha doh pikiran ni marhite na say rap dohot debata baru pe praktek hidup yang benar. Molo sumarujung tu praktek hidup yang benar tong rodang denggan jaladang pas poda nasi tongi. Jadi haim baru ni ikut terus tasuarahon di tonga-tonga ni ruas ni huriata. Mubama. Coba na parjolo na kinatik gabi mago. Molo sumuba. Partikian dakta boto. Maka jangan menunda untuk berubah. Hari ini berubahlah. Pinem baru ni haporsiaon na mangului.